Assalamu alaikum. Salam. Ndalilo handisa umshukuriyani ho kubali ridje rionane pvanu, rihadisi harumwa baadhwi za nukta zahe ze ndrongoo za pvanu ntsi dju, haswa ye handani, nde namna uwade wa Covid-19 uliyo. Ye za pvili, nde namna ha amri zahe raisi wahe daula, ye sirikali idjandaliyao ya uloza ye hali ndziro iyo ne maesha yaho wa Komori ya hayina usiku. Hama nde zambwao harumwa dunia kamili, raha wadjahundri ha namna ya mashandjo yaho uwade unu, yapvo nge djumla dhini hayina ntsi yifundishiye wenshi no uwade unu, wetsina urantsi ye miva yahe maesha mindrwadji. Yapvo ndo weshelezi za handani, ukaya nyontsi ngamzidjuwao, wa Komori pia ngwazidjuwao, ze hatuwa zarengwa rangu ye hawa ya pewu inu yadjiri harumwa dunia, yadiso pepeya unu hatru. Ze hatuwa zarengwa ne sirikali, miongoni mwa izo hatuwa za kandziro, haukaya hatuwa zatsulolana ne mazoweya yahe ntsi. Kade mbili ya mkayo, kade mbili ya dini, ika ndeni niva yahe maesha. Sha wandru pia wadjo kubali uka ze hatuwa zakaurengwa pvanu ntsi dju zitsongeza na ntsi mtiti hama nde wa mlemevu, mwendza udjizi mshashi, itsongeza karidjahundra kafa hama ntsi zindrwadji. Na yapvo, harumwa mbili yahe ntsi, Maore, wo uwade undjia, undjia ha nvu, hata leo, uho yapvo, sha hunu, uhondra leo, hezi djulihanao, ulawana ne matwabibu, yeza hakikishiha, wandru 106, ndo wandru walona wo uwade. Iyo, wotsi washashi, harumwa ntsi yatsutimizi milioni ya wanadamu. Sha wotsi wendji, harumwa ze harara, ulawana ne ze harara, zakaya pvanu ntsi dju, keka wo ndo ndjia, he mazoweya yahatru, ngotsu ngodjo eneya, pvapvo sa. Yapvo mbidi iyo, ndo ushukuriya wa Komori, wo udjimlifu wahao, uka wo windji waho wa Komori, wastehi ze hatuwa zakaurengwa za uwana au za utriya baho harumwa wo uwade unu. Wetsina shaka ngapvo watsustehi. Sha wo windji wastehi, iyo nde yatsonga wandru waliyo, ye namna wandru waliyo. Ye namna iyo wadjau, rishelezize ukaya ngapvo ndrongoo zindji yapvo se wo wakazi watsohwelewa harumwa uwade unu. Haswa nde mashababi wa pvanu ntsi dju. Wandru wendji kwatsuelewa ukaya, mndru udjua uzingarwa no uwade unu, wetsina uka hadjua uka ngenu. Ye udjua uzingarwa hata habono, wetsina dalao, wetsina uka hadjua, uka haswa no uwade unu. Hazingarwa, ba nge shababi, ba nge na nvuu, ba wo unono wahe nguo djadi. Ye ziungo zahe wizo zishindi, zibonesa wo uwade, wetsina uka yeye, hahisi uka hakanu. Sha kedja kauziya ukaya, wo yalo no uwade ula yatso udjua uka ngenu. Ngushumpizo wandru wandrwadji. Yapvo, pvapvanu ya ladhimu wandru wasisindiye ndro ndro ndro, harumwa wa Komori, haswa harumwa ye mashababi ikao wao ndo wendji waho wakazi wa Komori. Waelewe, hausikini ya wandru waduhazi watru, hausikini ya wakazi pia, hausikini ya wandru walo madhaifu, walo walemevu, hamba nde zindrwadji diabète na izo. Hau wasikini. Ye mashababi, wadjuwe uka, o uwade unu, haswa mndru shababi, ye usihwa hata habono, wetsina uzidjuwa, sha hashumpiza wandru wadji. No wandru waduhazi yeka wasihwa, wendji wahawo kwashindu uwona o uwade uwo. O wandru wahafa harumwa dunia, zaidi ya wandru 85 harumwa djana, wao wandru washiliya maha 35. Apvo nge, ridjo omba, o wendji waho wakazi wa Komori, ikao nde mashababi. Hausikini yo wandru waduhazi wahatru, wastehi zinu hatuwa zarengwa zinu, ikao zinu tsi hatuwa nyidjeni, hauka ngizo harumwa dunia kamili. Za uhose mihono nani, za ukaza ye masque, za urenga ye mapvandzo, wandru watsikurubiane hakuu. Ne namna iyo wiyo, ekaya wandru hama ndasi, pvanu ntsi dju hatru, waono ukaya ze swala za djamaa ziziwi, ye djumwa iziwi, harumwa ntsi ya kiislamu, na sirikali ilona wandru waitrendeya wa kiislamu. Yapvo, izo tsi ndrongoo nyangu, ngapvo wandru wambao, ye mtsoziya ze djamaa mbuliya volovolo. Esha ziya ze djamaa wizo nde za mbuliya volovolo. Hauka wandru waziya ze djamaa ho uhayati waho wakazi. Wandru watsende watsanganyiha, wadjoremwa, wadjoshukiza uwade, wafu. Yapvo esha mbuliya volovolo ndo ukaya, o wandru wendji hunu, haina mndru nguhundro kuti yahe haina usiku, ko mndru shindo hakana kuti yahe hantsi ho dahoni, ya mwezi au ya mfumo, yapvo nge volovolo izilwa, ngapvo wandru wadjofa ha ndzaya. Yapvo, esha kauziya ze djamaa ne djumwa, undo uhayati waho wakazi. Esha tsonga volovolo yabuliwa, ili yeni mndru ende yahundre mba hindru, undo uhayati waho wakazi. Reshelezize. Izo rishiyao no wasoma watru wahe dini. Pvanu, ze dharura zo uhalalisha ndrongoo zaka haramu. Yapvo, yeka ye djamaa izilwa, djumwa izilwa, hasibabu ndo uhayati, hauka wo uhayati yeka uzingarwa, yo dharura. Yapvo ndrongoo zaka haramu, zo udjuwa uka halali, ndrongoo zaka halali, zo udjuwa uzilwa. Ariditsi bahi, wo mndru utsandza yaelewe. Sha inu tsi azma, tsi hatuwa yarengwa ne daula ya Komori. Yeka mwono ya Idi al-Fitr. Harumwa wo msihiri wa Maka, wandru watsitimu 30. Harumwa msihiri upvirao wandru zihwi djana hadzima, watsutimu 30 ndo wabuliwa, yapvo eka mndru katsandza yaelewe uka inu dharura yahe dunia, wo kuna ushinda umweleze, yo shawiri yahe. Apvo nge, ndo ukaya, uhondra leo, kapvatsi mndru yaishiya, ukaya pvo undriha matsantso, hau dalao, laho uwade unu. Yapvo, ngedjo ka ulazimu wandru wazoeye uenshi no uwade unu. Sha, mengoni mwa ze hatwari zaho uwade unu, tsi nde ze nyafati ne ze ndrotso ne ze bwade bahi. Sha na ne maesha yazilihana. Yapvo, umuhimu wahe sirikali leo, ha amri yahe ye raisi wahe daula. Umuhimu wahe sirikali leo, ndo usana wandru wakabili wo uwade unu, sha wandru watsidiwaze ye miva yahe maesha yaho wakazi. Uka, ufa ndo ufa, ka mndru kudjo ka ufa corona au yafa ya ndzaya, yapvo nge lazimu wandru waone namna ye maesha tsodjo ziya, yadjodja yatiya taabu zindrwadji. Apvo nge, ye raisi, haamrisha ye sirikali, wangaliye, kapvanu ngapvo hatuwa zarengwa, owindji ni hazo zistahilwa, za usahilishe maesha, za utsonga ze bei zikulwa, ngapvo zatsustahilwa, sha ngapvo zastahilwa. Ikaya owandru waelewana, ika wandru waono ukaya unu tsi muhima wa janibu fulani, wa yezi fulani, hau wa mndru fulani. Sha unu muhima waho wa Komori. Haina mndru yasaidiyo mahala yaliyo, ye amri yarengwa Beit Salam, yambiwa yentsi kamili, hoka indjiye ndziani, haina mndru, ye mbaba wa wana, ye shababi, ye shefu wa mdji, ye kaimu wa mdji, ye dhwamana wa bavu, haina mndru ngena dhwamana ya ulazimu yaitekeleze, ili ze ndrongoo zinu zishinde zifanyiwe. Sha mndru atsilinde ukaba hari warengwa amri ni sirikali, yapvo ye amri iyo yotsohenda djadai. Apvo nge, izo ye maesha yaho wa Komori, ye akiba yaredjei dingoni, yatsukana nvuu, ko udjua ngapvo yaremwa, yaredjei dingoni. Uwo mushkila mhuu ye sirikali, rangu mifumo yapvira, ye raisi yawaamrisha, waone haina hatua ya urenga, haina ndzia ya ufanya, ili ye makati yanu, rangu ndo wakati unu, wandru waone namna ye akiba itsodjo angamia, wandru waone namna ya ushinda waitriye nvuu. Izo ndeze nukutwa mshindzi, kandza ridje hadisi pvanu, ngaridjo ukana wo windji, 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 haona renga zaidi ya dakika 5 pvanu, ngaridjo ukana wo windji, dakika 25 ya uhadisi pvanu. Mara. Naam. Ali Abdou Mwinyi, Radjo Ngazidja. Mesha langu, tsikandza ndje mana makati yanu, wale, tizama sita. Sendje zianzi zima sirikali mrengao makati yanu, za nyuma yinu mrengao, numuhifadhwi maraya, wale utsongeze mdjuma wangu. Pvanu, eza kweli kapvatsi azima za nyumeni, zatsurengwa. Za urengwa. Haukaya. Ikaya, ye azima nkuu, yadjo ladhimu isaidiye zila zarengwa. Nda inu mzilwa wo mroho rangu wa masiku. Nde couvre-feu. Yengo wandru watsoshinda wastehi, haukaya, karitsina jeshi, kapvatsi wandru harumwa dunia walo na jeshi ladjoshinda lindjie haina daho listehi, ili wo wandru wastehi. Yapvo, yekaya zila hatuwa zarengwa, zitsostehilwa, ye jimla yahazo, haina mndru hatsoona uka inu yahe, ye mtrangazadji, ye mndru wa mdji, ye mndru wa bavu, harenge zinu azima zambwao za baho, les mesures barrières, enge izo zitsostehilwa, eyadunga yapvo, dzihiro lahe udjoka hasihwa, eyadunga yapvo, ndo, nda inu utunda, ze test za utunda, iyo ndeze azima za ukaya zendeleye tsena, ndo uka wandru waone ze ntsida za utunda, wo windji djo humkini, kaya yapvo ili wandru watsidjwambilana ndrabo. Ze ntsida za utunda, za ufanya test pvanu ntsi dju, kazitsi zindji za utsongeza wandru, mathalani, wafanye test 500 usiku. Nenge wandru wafanyao izo zitsodjo ka ntsashi, kodjo hamba bo wandru, raha watsu wafile daraja iyo. Sha iyo mengoni mwa ze azima, ndo ukaya, ye kiasi ya ufanya test iliyo, itsilale, ifanye ze test, ili wandru waone ye namna ya udjuwa, ye ulonuwo, ili wandru waone ye namna ya udjihafadhwi. Sha, kapvatsi namna ya uziya ya nyumeni ha ukaya wandru wadjwamba, wandru watsiwa mondani. Watsirohe mondani. Pvanu hatru, iyo idjo ka kafa djinwadji. Uka pvanu hatru, zaidi ya wandru 80 harumwa 100, haina mndru ngudjuha haina usiku yatsahe kuti yahe. Kapvatsi wandru walo na ntsida ya ukaya yashinde yakena mali ya utso djukumu ye kuti ya mwezi. Sho wandru wendji, mpaka djuwe pvo tasi, imma ngwendo shindoni, imma ngwendo hondze, imma ngwendo sha yatsahe kuti ya haina usiku. Engo wandru wao wendo twa mondani, wandru wadjofa hazi ndrwadji. Yapvo, hunu, iyo ifanyiwa mahala. Sha mahala ikao ze ntsida zika zindrwadji. Ze ntsida zao tsi sawa ne zao. Apvo nge, ngammonao, hama nde ze ntsi zifanana hunu, kapvatsi wandru watruwa mondani ze ntsi za Afrika. Hoka mndru yatruwa mondani, wandru kwadja ne sha tsonga, inu nde akiba. yaheze ntsi ya ukaya, karitsina ntsida, owandru waenshio haina usiku. E mndru hama nduwo, udjuho pvo tasi, yende yatsahe kuti yahe no wana. Yeka umratso ndani raere mhazi ye ro wana. Harumwa ntsu ndraru wadjo hufa. Harumwa ntsu ndraru wadjo hufa. Naam. Stéphane Madji, journaliste wa Dunia Web na Mlendje FM. Suala langu kandza ndjie mana mwonesa ukana, wade unu kona udjuwa urohe kabisa harumwa ze ntsi, eka kapvadjapvira mashantsho. Sha nyi ngodjo ukantsi besi uke hama palu, eka wandru kwadjafanya mashantsho. Est-ce que ngapvo fikira za ufanya mashantsho harumwa entsi yahatru, yahusu wade unu hau inu utsoka udévelopper ili uonese wakati? Mashantsho ni yavumbuwao, yeka yaundriha no walungu ya Mungu. Karitsina wo udjizi wa utsaha vaccin. Yapvo, ndo uka entsi, ye sirikali idjadali, yeka yundriha, washinde wayule. Sha wo wadjizi wa utunga vaccin hunu, karitsina wo. Yapvo mndru kana udjo ulaumu mndru, ya uka ndrongoo wandru watsodjo shinda wazifanye no kwana ushinda. Kapvatsi rangu entsi iliyo, karidja paro shinda rafanya vaccin, au ratunga dalao. Raha kazidjadja ngazidjo udja eka Mungu apvendze. Yapvo tsi bahi, pvanu hoka inu ya mashantsho, mpaka yadja ndo idjo ulawa, iho tsi Komori bahi. Sha hata ze ntsi zendza nvuu, wadungo utunga ze vaccin, wadungo uziparisa, hata wao raha kwadjashinda waparisa. Apvo nge, hoke sirikali idjadali, hama ndeheli, wandru waishiya le dalao la Bushini, wandru raisi ya sana ya ndjia, na yena ye raisi Mbushini, ili rihundre ye namna uka le dalao lidje pvanu. Yapvo, kapvatsi namna ya saya, ke vaccin, mimi, ntsuamini ke vaccin ndo undrika ngedjo undriha Komori. Raha ntsuamini Mngu ngudjo djadali, ne makati yayo yadje, rike na mori ziwone, hau yadje, utsina uka ngasina muo, sha makati ngadjo udja, sha raha ke, tsi ndrongoo ya uka hunu, wala kapvatsi anzima ya sirikali, ya uka ngapvo wandru wakantsi mahala watsahao vaccin, izo tsi kweli. Naam. Ngamina suala yahusu ye couvre-feu. Wandru djo ka pvanu ngapvo wana wali, sha ngapvo ze liberté zahatru. Couvre-feu yo ani, ngasina couvre-feu, ngasina sepilili mwezi, parce que ngamisa wo mdini, kadja modéliser wa ka pvanu, couvre-feu inu izi ya wade, utsendjeza 90%, en fait, c'est assez flou. Donc, tsikandza ridjuwe uka pvanu, tsamfikiri namna, hau usiku, e couvre-feu idjoko ziya. Est-ce que mwono ukaya e couvre-feu ipvunguza ye propagation ya wade? Halafu hama couvre-feu inu conséquences ndziro, parce que ngapvo violence policière zidjiriyo hena wakati, ngapvo mapesa, ila manda ya 25 000, mkomori utsona kushinda fanya stock ya une semaine, utsaha la manda ya 25 000, au ni upareni hau barazani hahe, ngamwono ukaya ngam banaliser wa kuzi habari zo na kunu ndrongo ndziro. E couvre-feu yo ndziro, et les conséquences de couvre-feu. Ye, ho mndru kantsi barazani hahe, kedjandjia harumwa couvre-feu. Non, sha ngapvo arrêté wa bizo. Kangapvo mndru arrêté, pvanu, ye kangapvo polisi, jeshi yafanya nayi, lazima ziremwe. Lazima zambwe, lazima zitukiye. Kapvatsi namna ya ukubali mbi za mndru itsoka wontsi mndru zifanya. Haini yatsustehi sharia ya wafanya nayi. Iyo nariwafikiana. Kapvatsi sirikali yambiya ukana mwende mwatumbe mipaka ulawana ne sharia. Sha kwetsina shaka. Hokaya ye couvre-feu yifanya ikana maana, haswa harumwa mwezi rakanu. Mwezi watsu muridjuwao, uka wandru wenshi pvo masihu ha mabangazo. Hoke mabangazo yao yazilwa, kwetsina shaka yipvunguza omtrangayo wa hobwa. Itosha, kedjatosha. Djabu yake couvre-feu uyo, kedjaka ushinda itoshe harumwa entsi. Ngapvo midji, ani, ye majeshi kwadjadjo shinda, wandjie harumwa haina mdji. Sha yenge haina mndru, haono ukaya, inu dharura, Ade wafungua ze nafasi zaho wana, wo muhimu. Ze nafasi zaho wanadamu. Hukaya mndru yadjuwa yatembee, eka ngwandzo yatembee, yahadisi, nuwo yandzo yahadisi naye. Sha wo ndo wakati watso warura. Pvanu ngapvo maraisi wamba ukaya inu nkodo, otsi maraisi wa ntsi zidjulihanao na dictature, wamba pvanu ngasi nkodoni, na ngamdjuwa ukeka ngapvo nkodo, ze nafasi zo kazika sawa neka ngapvo amani. Eka ngaruwanao na mndru ritso humwona, sha ridjuwa uka we tsina shaka ngeye. Na yeye ushumpiya mndru hwenda mndru. Haini ndrongoo wandru wadjo ufanya. Haukaya, wo nde adui ye mhuu. Djapvo yakaya, wo upvuza waheze nafasi wo adui waho mkayo, sha ye Covid-19 nge adui mhuu, rahana mpvunguzizi wa nafasi harumwa muda. Hama nda yinu yahe couvre-feu. Uzisa pvo ndro, nge hatwari imma ra mndru wendo we wa muda. Eza djo hamba zirwadji, imma nguzingapvo kwa kutsuchililwa raho djanibu la amani. Iyo namna, yo ndrongoo ngapvo wandru ikao, ani wo kwatsitso djuwa utoyi, pvwetsina usamizi wa watoyi. Iho tsi nda hunu bahi. Iho tsi nda hunu bahi, apvo nge lamanda, iyo lazima ifanyiwa, ili yautsi mapesa yalindwa ukaya yadjoka udja saidiya le tumbo lahe ntsi. Tsi ndo wandru djana, hau wandru shiwi, hau ziwi zili wadjo lilwa lamanda. Iyo tsi nde ladjoka udja lirengeze le tumbo lahe ntsi. Iyo tsi ndiyo. Sha inu namna ya urema ze akili zaho wakazi, ukawe mndru tsina rali shiwi, hodja wamba uka utowe ziwi zitsanu ngedjo uka ndziro, ili yastehi, yezidjo humfayi zirifayi sontsi. Naam, Benji. Mimi nina masuala wane watiti. Awa, utsi watiti wane. Suala la ndani ni singa mdjo ngaza yapvo, upande wa couvre-feu. Est-ce que kedjadjoka ika ndjema? Hauna mbe uka karidja pvweza pédagogie, de mana couvre-feu leo ilo hau ndziro kwa Komori leo. Suala la ndani la hangu ila pvili. Kautsaha ridjuwe ye sori yawo wa Komori wa Bushini, uka hata na leo ngarishia ngwadjao kwatsuhudja, ngwadjao kwatsuhudja. Djana waroha noti ya tolani wa pays, yakaonesa ouverture ya ze frontières sur le plan international. Ye ouverture ya aéroport ya Komori kedja fungulwa yawo. Zabari. Ele suala la mwiso, kautsaha ridjuwe, yaani, leo ye sirikali ngwapangao dje wanantsi ni après corona. Ele suala la mwiso apvo se ho mhudja, ambaye ye namna ukaya ye azma yahe sirikali, amri yahe raisi iliyo apvaha, ndo hwandaliya, ndo utsaha, haina azma ya ankiba, ya tumu, ili owakomori waenshi pvwetsina tabu ya hamazini. Sha, uhusu ye couvre-feu waeleze. Pvanu, wandru wadjo djwamba ukaya ripvuza maelezo. Ripvuza maelezo. Eya eleza ndo. Yeka tsi nde sirikali ne matwabibu. Nde matwabibu hauka ndo wadjuwa uza ndrongoo. Nde sirikali hauka iyo jukumu yahawo. Yenge, haina mkazi. Haka harenge ze ndrongoo zinu hafanya zahe, ambo se karidjadjo djabu. Ambo se karidjadjo djabu. Mamvanyisho nde shatsonga na waswili couvre-feu. Ndapvo yakaya, ngapvo wakazi, hata wandru wakana dhwamana pvanu ntsi dju. Ngapvo wakazi, waonao hama inu ndrongoo ya sirikali. Sha nge wewe binafsi, ye mndru kwautsaha umrongoza hawishiye, utsomwambiya, pvaheni mndru afanye namna iyo. Apvo kapvadjadjoka couvre-feu. Pvoko wandru piya wadjo stehi. Sha wo wandru wafanyisao uziya djamaa no ubuliya volovolo. Ewa udjwandza wafanye. Ye walo ne couvre-feu yatriwa, o wandru watso stehi piya, kwaudjuwa be nge kedjatriwa. Pvanu, narangaliye. Yo nde namna ya lazimu narangaliye. Yeho fanya ye couvre-feu. Yiziye mabangazo ya masihu. Haswa harumwa mwezi wa Ramadhani. Wangu ye mabangazo ya heni raya, ye mabangazo ho mapareni, ho mapareni. Yeho ziya ze ndrongoo izo. Ulawana ne namna dunia yeleza wo uwade unu, izo ndrongoo za usaidia wangu wawane no uwade hau tsi za usaidia. Mimi ngamwamini ka za usaidia. Na izo kazidjafanyiwa Komori ba. Eka ngapvo mndru tswamini uka izo za usaidia, ngudjoreleza namna ya saya. Apvo nge ila tsi upvuza maelezo hau malezi inu namna ya warura ya haja, lazima wandru wafanye. Yeka leo wa Komori, haina mndru arenge ye dhwamana yahe, haeleza, o Wakomori warantsi ye mabangazo, warantsi ye mkurubiano, ye couvre-feu ngedjo kana maneni, ba isha irengwa kena ukana fasiri. Wako udjwenda waziye mndru ya tsuroha, udjwenda watsambaze bangazo litsiyo. Sha eka mabangazo ngayo, yapvo lazima ikaye. Ye mbidi ya wabuwe miyano. Kapvatsi wandru wabuwe miyano pia. Nono, hata zila ntsi nkuu amba, ngaridjo buwa rangu harumwa zinu ntsi zahatru. Ngeridje ridjwangaliya. Yenge wandru pia wabuwa. Ridjo kana nafasi yamba uka si karitsubuwa, hehe ni ridjiwonao. Wono, wandru wala Tanzania, ye sirikali ya, ne madhwamana Tanzania, o wandru watundwa, warenge ntsuku 14 harumwa loteli, sha humkini ya uka ila loteli wakaya, iho ndiho yaka washumpia, wadja, 41, wahundriha miyo na wala wafanye test iyo kaya kwatsina, wabuliwa wadja pvanu. Wadja, ye 40 ye yihundriha, ngwaona wo uwa. Yo ndzima. Ye mndru hafanye test, katsina uwa. Hapashiya udja hunu, umshupviyo ndziani. Wokwe test inu, inu nge unesa weza pvira sha tsi nde zidjao. Inu nge unesa ukaya, ye lera inu ramfanyiye test, ye mndru woyi, nge namna fulani. Sha ketsuonesa ukaya apvo kwe ado namna inu, ba isha parisa mndru ndziani wamshupviza, kena umshupviya. Yapvo, yenge dunia pia ibuwa ze frontières. Hunu, ye matwabibu, ye madhwamana wa daula, waono ukaya karitsi tayari ya uzibuwa ba ngaridjo hufa, ngapvo nafasi ya uka karibuwa. Ko udjo hamba, uka ze ntsi wamba wo wadjo buwa, kapvatsi wabuwa pia. Sha ngo ishiyo ze ntsi za Ulaya wamba nde espace Schengen. Hata ngapvo ntsi za Ulaya wabuwa ukaya si ribuliya ntsi 10, ritsoziona za hatwari. Wao ndo warenga pvo nge, wandru watsidjambiya wandru kaya, ye miyano ibulwa, ye ibulwa nga. Ye ntsi yabuwe miyano kayi mndru wandzo ende kudjo djuwa ina dali. Kapvatsi hata ndzima. Ntsudjuwa ila Croatie, wamba wabuwe miyano wabuliya ntsi 10. Ye Grèce wamba ngwadjo buwe miyano usoni wenda weyi. Ye Italie wamba ngwadjo buwe miyano, sha wontsi kwatsuko utacha wontsi. Ngaridjo ubuwa, he namna ridjo uona, ze ndrongoo zendao. Yapvo, haina ntsi, ngiyo ne wadjibu, tsi nde nafasi, ngiyo ne wadjibu ya hwangaliya ze ndrongoo heli zilo pvwao, warenge ye ze hatuwa zilo na. Na wananyasi walo Bushini. Wananyasi walo Bushini ngwao hama ndo wananyasi walo harumwa ze ntsi zindrwadji. Yekaya ze ndziya zihundri, pvanu waka waka Tanzania, waka waka Dubai, ngapvo walo Farantsa. Nari redjei rititi pvanu, wandru welewane ndrongoo, ili o wandru wadjoka ulishiya, o wandru wadjoka ulidunga, watsidjorenga batana. Ba zinu tsi ndrongoo za batana. Pvanu, si udjinika nvuu zindji ritso nizo ntsi ya. Si wandru ikao, rabilane za kweli, enge rikwameliza sindano ritsotse karidjadjo shinda ritsotse. Inu mengoni mwa ze ntsi dhwaifu harumwa dunia. Inu mengoni mwa ze ntsi maskini harumwa dunia. Wandru watsirenge ndrongoo zafanyiwa ne Farantsa ukaya pvo, ngaridjo shinda eka Wafarantsa waredjeza wandru djana hawo, riredjeza mndru mdzima, yapvo rika sawa nawo. Yo nde namna ya lazimu releso wakazi. Yeka leo, wandru wandisa Tanzania na Dubai, wadja maudu Farantsa. Yapvo iyo yahonesa ukaya wo muhima nguwo harumwa ye sirikali. Sha hozifanya wakati mdzima, izo tsi ntsida rilo nizo. Ongeze ndrongoo zinu, kayiri wandru waeleze wakazi ndrongoo, wandru watsidjwamba ndrongoo ha shumbu wa ntsi. Ani, mndru ambe ndrongoo wetsina huibenuwa, ili wo wakazi waelewe namna nyingi watshitsi nde namna iyo. Hayini ndrongoo mndru yambao, harumwa suala dziro, hama ndani, lazima mndru yapvimise neze ntsida zahe ntsi. Ye simba, yeze nvu zahatru ndazi, ye kiasi yahatru ndahi, ye ngasina avion nga, ngasina meli nga, ngasina laboratoire nga, ngasina matwabibu wanga, ngasina wandru wa ma infectiologue wanga. Izo piya, izo wandru zipvima, ili yeka wandru wambiao wakazi ndrongoo, sha wambiye wandru ikao ze ankili ngizo hashili. Marahaba. Tanga nidjuwe, msongo sirikali warenga, oharumwa ho mbeho wa manga, mwendo wa la Tanzania wahadja, raha wenda nani conséquence, ya ukaya nga wandru ndumini, harumwa wo, warudiwa wakana wo wanu. Ete manga nidjuwe, ye msongo wa ndini wa parihani na wo ya howedjao, ngaridjendao wandru walao Farantsa, wadjao wanu ya howedjao. Ye filozofi ndini, au ye mwanantsi, ukovoni kudjudjilizaje, au kudjwelewaje, yari hama ndiyo. Aha. Ye, omsomo nguwo uwo rakahamba pvanu. Wangu, ye sirikali, wangu wala waka Tanzania, wala watimizi zaidi ya mezi miraru. Wakandza wadje. Tsi nde avion, tsi nde yakaya puzi. Sha nde ze hadhari za urenga. Wakati ye sirikali yaishiliana ne madhwamana wa Tanzania, wamba ngwadjo urengo wandru wawo wati harumwa zila ntsihu zivungulwa ntsu 14, wake loteli, watundwa. Nge wadje hunu, wandru waka udhwani, pvala ze hadhari zirengwa, hauka wo wa Komori, ika ulazimu waredjei. Ye kinyume nde yadja yaumbe. Leo, ngapvo wala Ufarantsa walindwa. Ze ntsi zo tsi sawa. Mengoni mwa izo, ndo ukaya ye mndru udjoka hudja, nge lazimu usiku yadjoka hudja, ye test yanise ntsu. Yapvo wandru wadjaka ne harara kaka djairengwa mvini. Wedja hunu, warengwa ye damu. Ngamdjuo uka harumwa la Tanzania, ngapvo waka utsaha midjini hawo, ngapvo waka utsaha ha nvu. Warengwa ye damu, aribiti ba. Wake harumwa utundi. Eka warengwa, wabale test yahe ntsu iyo. Wabale, wadja warengwe damu. Wambiha kwatsi niyo, yapvo, tsi ukaya yende yahantswa mahala, sha yekaya ngo mdjini sha nge harumwa utundi, harumwa zila ntsu 14, yadje yafanyiwe test yaonehe, ekaya kadjarenga le bungu, omuda wahadja. Izo nde ze ndrongoo zi arudi pvanu, ili wandru wadjuwe. Wantsi ndo wandru walo Farantsa pia. Tsi ndo wadjoka ubuliwani pvanu ye miyano kayidjabulwa baina hatru ne Farantsa, wanu wandru, mahususu wantsi maraiya wa Komori na kifarantsa walo iho, wanu wandru waundria iwe makazi yahawo, ikao yotsi ya iho yo ya hunu, wabaki iho watsudjuwa hudja, wanu ndo wandru wahuswiwa ne, na zinu zivungulwao za heya ho. Sha pvanu tsi ukaya, haina Mkomori ulo Farantsa wandzo yadje ngudjoka udjuwa, yadje iyo raha kazidja, izo raha kazidja kwandzia. Marahaba. Naam. Assalamu alaikum. Adjo usiya. Le suala la hangu, zonesa pvanu, harumwa mndru wahe mzunguli, watoka watula couvre-feu yo masihu. Sheka tuangalia randzi le trasi hata ye masihu, omzungulio wa wanadamu wontsi pia, kotsi contrôlé. Na haina mndru ngulao bavu, itsonde lahe mwanangu, wadja mndru ana pvahanu pvadzima. Tsanga nidjuwe, ela holi wa manu wade ngwendjeza usha kotsi mndru. Hazi mahiri le mzifikiri wa masuala hama nda ilo wakati ikao, ndzia couvre-feu sha yende masihu, sha yintsana, wala ngwendao hazini, wala ngwendao shindoni, wala mamfikiri ono kuzaka waribi wandru tsena wadja wandjie mwa likoli. Tsanga nidjuwe, eza pvili, harumwa le suala lahe wa bloqué. sha pvanu kana ezentsi zinu wadjina, sha mwe ntsi ya Tanzania. Ula ikao wakaye problème, ni pvapvo hayinu ye raisi haonesa kana kapvana ufanyishiha test. Yapvo ngarilio kana djo mkina kapvo wandru walo iho, wabaki, yapvo ngwao mavictime. Eba ngamdjo wafikira namna djitsena. Hayini mahala ikao kawana udjo uka utundi, ridjo ka harumwa hatwari, waishe wa uwa Komori, ridjo ka harumwa hatwari wa warema, epvo rono watundwa, wadja watriya hatwari ko udjo ambe tsudjo tundwa. Yo taabu. Pvoko uwo Mkomori, ilazimu yadje. Sha ye hidja ngudjo dhuru wa Komori wo pia. Yo kawaida, wandru ngwadjo uziya. Ho mahala ikao ngapvo hatwari, lazima izilwa. Ba ikao ngapvo wandru watabihao, sha esa iyo. Wandru wona ye taabu ntsasha. Wele wandru wakofanya pia, wandru wona ye taabu ntsasha. Ukaya ndo humrenga yadje. Ohao, yalo na ruhusa yadje. Ohao. Yataabihao iwalio. Hau ndo urenga hatwari ya ukaya, owakomori walo hunu pia waswa no bwana. Yo, pvwatsina shaka, hau pvapvo saya, wandru ngwadjo wona, kaikanga wandru wararu, hau 10, wadjo ka utabiha, kailwa watabihe raha na wandru zihwi 80, hau wandru 800. Yo ndzima, eya pvili, ye mbili ya humzungulio, pvala rizamba pvanu pvo mtsana. Pvanu kapvadjazilwa wo mzungulio wo mtsana. Hasibabu ya maesha. Karitsina pvanu ntsi dju hapvo. Shida za ushinda ridjukumu ye kuti ya usiku, yaho wandru eka wazilwa wakaye mwaminiha. Yapvo, yo ndziro hauka wo mzungulio hawo, ngodjo djuwa ulolana na mzungulio waho wade, sha kapvadjaka ndziya ya saya. Kapvadjaka ndziya ya saya. Yinu, yinu tsi ya kitwabibu, yinu ho waziya, watsi, ho waziya, ho kapvwaziya. Wo mbaki wandru watsizilwa, wabaki mo malahoni, yinu tsi azima ya kitwabibu, yinu azima ya kiakiba. Pvanu, apvo wanu, watsungo utsanganya na ubihanya, eki Ngazidja ngwamba wandru wabihanya wo mndru. Na pvanu, ngasi harumwa wakati wa dharura. Yekaya mndru ngu hanu. Wanu wamba Wakomori wo wade nguwo, ye sirikali ngwatsatsaza. Ye sirikali wadja wamba nguwo. Pvala kautsi, zila na bweshanga zo ndo ya mapesa. Ye mndru hama nduwo, wo ngodjo kamweleza. Je, wo sawa, wo sawa, ne dhwamana yamba. Mimi ntsina udjuwa usaidia azima idjo urengwa ne sirikali ba mi ndja kubali uka wandru wavote. Yapvo ngaridjo kaundra, ye mndru, ye dunia, ye makungumanyo, zentsi, watsu hata ntsi ndzima, yatsu kubali uka wandru wavote ngapvo raisi eka yeye, hamba mi ndja kubali. Nge hapvo, ye akili iguda, pvapvi, iguda mkatsu kubali kaya pvanu wandru wavote, na iyo kapvatsi raisi ya haraya, kapvatsi kungumanyo la haraya, kapvatsi ntsi ya haraya, sha nge ya, ewu ngodjo kaumwelezadje. Apvo nge, pvanu, ye ndrongoo yinu, hayini sa ritsodjo elewa. Uka pvanu inu mbwana ya hatru sontsi. Ho wana no wade unu. Ye siasa idje idje. Hau idungane. Netsoka wakati mdzima, ngariwana uno wade na uwana kisiasa. Sha eka ritsotsanganya zontsi, bahi yapvo zinu, unu udziro uliyo, reka couvre-feu, reka de sasa, wo udziro uwo kona ulawa, hauka iyo kena usaidia uka uwade urohe haraka. Mimi, ngamredjezo nipare janibu yaho Wakomori, ikao iyo nde janibu yenyindji ya pvanu ntsi. Niwapare, wasikinie wo wandru waduhazi harumwasi, nde mashababi. Oka mndru aliyeka ngapvo ndrongoo wandru watsuyelewa pvanu ntsi dju, ndo ukaya, mndru djuwa ukana uwade unu hata hapvono rahe dja zidju. Naye ngushumpizo wandru. Eka ngapvo ndrongoo ya usaidia, wandru wende haraka walawe harumwa taabu yinu. Hauka mengoni mwa ze bahati zadjo kari zihundru. Wandru zaidi ya 75 harumwa 100. Pvanu ntsi dju, ngwaona mtsini mwa maha 35. Yapvo wo mashababi. Yapvo wao, tsi ukao kwadjusihwa wahafa. Sha wao ngapvo bahati zindji za uka mndru yasihwa yapvone, ngwetsina ukaya hazidjuwa, ngwetsina ukaya renge dalao. Sha ye udjuwa usiha hapvono, sha hauwa mdzadze wahe hau koko wahe, hauka hamshumbizao. Eka ngapvo wandru wa usaidia ze ndrongoo zinu, haini se mashababi, wadjo urenga zinu zambwao mesures barrières, ze masques, hose mihono, hoka kwakurubiana ha hauka